Ahora echamos media cucharadita de baking soda. Y ahora mezclamos. Now mix. Ahora le echamos gotitas de blanco. Ahora mezclamos. Now mix. Now we add 1 tablespoon of lens solution. Y ahora mezclamos. Ahora mezclamos con tu mano. Now we mix with your hands. Contact lens solution. ¡Tarán! Espero que les haya gustado el glitter slime. Disculpe los errores. No olvides suscribirse a mi canal, darle like a mi canal y los veo el otro sábado. Chao. Hola, esto ha sido todo por hoy. Espero que te haya gustado. No olvides darle like a mis videos y suscribirte a mi canal. Chao. Hi, this is all for today. I hope you like it. Don't forget to give my videos a thumbs up. Subscribe my channel. See you next Saturday. Ciao.